Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah, wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ilal Imamin Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Babul wara'i wa tarkis syubuhati. Bab yang ke-68 dari kitab Riyadhus Shalihin ini, babul wara'i, bab tentang wara, wa tarkis syubuhati, dan meninggalkan yang samar. Samar tu artinya ni halal kah haram kah? Samar ngarannya. Jadi bila kita artinya ragu-ragu nih halal haram, bagus ditinggalakan. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wa tahsabunahu hayyina wa huwa indallahi azim." "Wa tahsabunahu hayyina," dan kalian mengira itu sesuatu hayyina, inting, wa huwa indallahi azim, dan itu perkara indallah, di sisi Allah, azimun, besar. Besar, besar dosanya, besar siksanya. Sangkaan inting haja, remeh haja. Nah, di sini orang-orang wara itu mereka kada kaya kita. Mun kita ni manganggap remeh lah. Bah, nang panting kanyang, nang panting aku nyaman. Lalu akhirnya kada tahu makanan siapa, ampun siapa, sikat barait. Nah, hantup barait. Kadada kita ni bahati-hati. Nih kaya apa nih, ampunnya ridha jua kah lawan diaku? Pemiliknya nang ini nih artinya mahalalakan jua kah lawan aku? Kita kada tapi baapik tu, kada baapik, kada bahati-hati. Kita anggap remeh nitu. Dan wara ini bukan hanya masalah perut. Di semuaan anggota tu ada wara. Di muntung wara ada, sifat wara mestinya. Di mata mesti ada sifat wara. Di talinga mesti ada sifat wara. Menjaga dari nang haram dan nang syubhat. Kebanyakan orang maanggap wara itu hanya masalah pamakan, masalah parut. Padahal wara ini di muntung ada, di mata ada, di telinga ada. Jadi orang-orang wara tu kada mau manggunaakan anggota tubuhnya di jalan nang kada jelas hukumnya. Mereka hanya menggunakan tubuhnya, anggota tubuhnya itu pada jalan nang nyata ini diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu orang wara. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Inna rabbaka labil mirsad." Sesungguhnya Tuhan engkau sungguh pada tempat pengintaian. Mirsad, tempat pengintaian. Artinya, Allah Ta'ala itu selalu mengintai kita, melihat kita, memperhatikan kita, mengetahui gerak-gerik kita. Nah, ketika diri ini meyakini bahwa Allah selalu mengintai, nah, di sinilah kita bisa bersifat wara tadi, menjauhi nang syubhat, apalagi nang haram. Selama kita belum kawa merasakan bahwa kita diintai Tuhan, maka kita kada akan kawa bersifat wara itu. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما، daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma. قال، berkata Nu'man bin Bashir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، aku mendengar akan Rasulullah, يقول، bersabda sidin. Ujar Rasulullah, إن الحلال بين، sesungguhnya yang halal itu bayyin, jelas. Jelas saja nang halal tu bila ampun kita halal tu. Bila ampun kita halal. Bila kita tu memiliki sesuatu dengan jalan nang dibenarkan agama, dengan harta yang memang ampun kita, nah, kita tukarin itu. Jalannya sesuai dengan syariat. Ada akad jual beli, ada qabad. Qabad tu kalau benda kita pegang, kalau rumah kita masuki, kalau tanah kita jajak, kalau sepeda motor kita tunggangi, itu qabad ngarannya. Atau ada akad jual belinya, nah, itu halal. Jelas saja halal itu. وإن الحرام بين، sesungguhnya nang haram tu jelas jua. Bila ampun urang, lain ampun kita, haram kita memakai tanpa jalan nang dibenarkan syariat. Amun jalannya itu sesuai dengan syariat, misalnya diinjam, misalnya diberiakan orang kita, atau kita tukari dengan cara-cara tadi, nah, itu halal. Itu halal. Selama kadada jalan untuk menghalalkan barang itu, itu masih ampun urang dah haram. Haram. وبينهما مشتبهات، antara halal dan haram, مشتبهات, ada yang samar, musytabihat, yang samar, musytabihatun, yang samar. Jelas halal kada, jelas haram kada, itu musytabihat, yang samar. لا يعلمهن كثير من الناس، tidak mengetahui هن akan itu musytabihat, كثير kebanyakan, من الناس dari manusia. Urang banyak kada tahu, Nabi madahi ni nang samar-samar ni jar Nabi banyak dan urang banyak nang kada tahu. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. Barang siapa menjauhi akan yang syubhat. Siapa menjauhi akan perkara syubhat, استبرأ. استبرأ, membersihkan dia. Membersihkan dia. لدينه, bagi agamanya, وعرضه, dan pribadinya atau sifatnya. Agamanya bersih, agamanya baik, agamanya itu kuat karena syubhat dihindarinya. Artinya bila kita katuju memakan nang syubhat, agama kita akan jadi kotor, agama kita akan jadi lemah, dan ini berpengaruh kepada keimanan kita. Bila iman lemah, itu akan nampak pada ibadah. Ibadah kita mengulir. Menuntut ilmu mengulir, orang guring aja. Temakan nang syubhat tuh. Banyak makan nang syubhat. Di warung makan. Itu syubhat sebenarnya amun hukum nang muktamad. Dan memang ada ja Guru Sekumpul kaul nang daif, nang membulihakan makan dulu, hanyar baatur haraga. Nah, itu kaulnya lemah jar sidin. Itu disebut dalam bab fikih mu'athah. Memang ada itu mu'athah, beri memberi. Ngaran, jadi sebenarnya itu ada, itu ngarannya mu'athah, bai'ul mu'athah ngarannya. Bila sesuatu tu artinya murah aja, kawa mu'athah, sidin memberi wadai, kita menjulungi duit, kada perlu akad. Nah, tahu makan. Nang kadang-kadang tahu cucuk pintol. Kada ingat lagi berapa bigi pintol dimakan. Nah, kada syubhat lah itu, kada haram lah jadinya. Amun kita memakai nang kaya itu tarus, jar Guru Sekumpul tu kita tapakai kaul daif. Bila kaul daif tu kena, ya iman kita daif jua. Ya nang ibadah kita daif jua, daif tu lamah artinya. Ibadah kita lamah, iman kita pang lamah. Sebabnya napa? Karena pamakan kita nang kada halal. Pamakan kita nang kada halal. Nang masuk ka parut kita tu nang kada nyata halalnya lagi. Kita makan nah wadai. Tu ampun urang kalo masih. Ampun urang. Nitu nang masuk ka parut. Bujur ai kaina tadi nukar anu, nah bayar. Tapi sebelum nitu tu ampun urang. Nitu nang masuk ka parut mempengaruhi nah. Tapi ini ya sebenarnya mudah. Tapi dianggap remeh inting inilah. Lalu syaitan masuk ke kita, ya kita kadang-kadang kada ingat gitu. Aku gin banua kada ingat jua. Bila aku ingat, suruh bayar bedahulu akad. Kadang-kadang ngaran kita manusia, kita hamba ni menu, nah syaitan tu masuk. Jangan dianggap artinya, wah, bila betital guru, syaitannya kadada lagi. Napa kadada? Makin ganal hantunya. Mun kada ingat jua. Pada nyaman banar nih. Singgah di warung mana kah? Bahitung aku handak makan wadai sekian. Aku makan sekian, bapadah. Nah, artinya aku nukar teh atau nasi sekian sepiring, nasi, wadai sekian, berapa? Sekian, ujar. Tukar dulu lah, jual. Masalah duit kada apa-apa kaina. Penting kita halalakan dahulu dengan akad. Jadi nyata nang masuk ka parut tu halal. Di sini nang ujar Nabi, al halal bayyin. Halal tu nyata, jelas. Nah, di sini nah. Jadi siapa menghindari nang syubhat, istabra'a, dia bersihkan, lidinihi, bagi agamanya, wa irdhihi, dan pribadinya. Agamanya bersih, kuat. Bila agama ni kuat, iman kuat, ya ibadah menguat jua, taat menguat, menuntut ilmu jadi rajin. Pribadi kita ni ya sifat kita jadi baik, jadi baik. Karena berpengaruh pang masalah makan ni ke sifat ni. Bila makan kita ini haram, durungan handak maksiat tu kuat. Bahkan handak kada handak, bila urang tu makanan nang haram, pasti tagawi maksiat. Nang inya tahani kah, tagawi tu maksiat. Tapi bila makanannya nitu baik, nya kulir, misalnya kada handak membaca Quran, tatap membaca Quran inya. Ada dorongan kuat nang sakira inya membaca Al-Quran. Wa man waqa'a fi syubhati, barang siapa jatuh pada yang syubhat, waqa'a fil haram, jatuhlah dia pada yang haram. Kena jatuh pada nang haram tuh tadi. Kita ambil contoh masalah makan di warung haja, kena kaya itu tarus. Ada masa nang kita kada ingat itu. Bila dianggap rimeh nang syubhat nih, kena kita tamakan jatuh kepada nang haram. Ujar Nabi nih, ujar Nabi. Karra'i, seperti penggembala. Karra'i, seperti penggembala. Yar'a, yang menggembala dia. Haulal hima, di sekitar kandang. Ini kandang, ini kandang pembatas, kandang pembatas lawan ampun urang. Nang kada boleh dimasuki oleh gembalaan kita, binatang kita. Nah, kita menggembala, menyasar ke situ, ke pinggir batas pun urang. Ujung-ujungnya kena napa nah? Yushiku, hampir-hampir dia, ayyarta'a fihi, bahwa dia masuk. Asati rata'a itu artinya makan. Hampir-hampir dia masuk fihi, pada kandang hima urang tadi, kandang urang tadi. Asa kena hanya gembalaan kita tuh kena masuk ke situ. Nah, yarta itu masuk makan. Nah, ini berarti ada nang idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Bila kalian tu liwat di taman surga, masuki, makan situ umpat. Napa nang dimakan urang di situ? Nang di kabun surga nitu, napa nang dimakan umpat situ jua. Jadi jar sahabat, napa garang di takajut sahabat nih. Artinya di dunia ini adakah kabun surga? Ada, jar Nabi. Kebun surga napa? Majalisuz zikir, majelis zikir. Nah, itu kebun surga. Umpat, jar Nabi, situ, masuki dan makan jua. Ketika urang-urang berzikir tu memakan makanan surga tuh, umpati jua berzikir, jangan mengaruh aja. Umpat masuk mengaruh. Nah, kada rata nitu, kada yarta ngarannya. Maka di hadis itu farta'u. Masuk, makan. Nah, jadi bahasa Arab nih, bahasa Arab nih satu kalimat tapi maknanya. Nah, itu. Sini nah. Karra'i yar'a haulal hima yushiku ayyarta'a fih. Seperti penggembala yang dia menggembala sekitar kan pagar, pagar pembatas lawan wilayah urang. Yushiku, hampir-hampir, ayyarta'a, bahwa dia masuk dan memakan, fihi, pada hima, pada pembatas urang tadi. Masuk ke situ. Dimasukinya nang wilayah urang, dimakaninya rumput-rumput nang ampun wilayah urang tadi. Ala, ketahuilah. Wa inna likulli malikin hima. Sesungguhnya bagi setiap raja itu ada pagar pembatas nang kada boleh dimasuki, nang dilarang kita masuk ke situ. Ala wa inna himallahi maharimuhu. Ketahuilah, sesungguhnya pagar Allah itu nang kita kada boleh meliwatinya lah, maharimuhu, yang diharamkannya. Di situ. Ada batasan-batasan kita sebagai hamba. Kada kawa kita di hidup di dunia ni sakahandak kita. Masalah bebini jua contohnya. Kada kawa nang kaya zaman bahari tu bini sampai 1000. Kaya raja-raja Majapahit itu sampai gundik selir tu ribuan. Islam datang menghargai bini-bini, memuliakan bini-bini. Bahkan disebut ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Dunia ini perhiasan, sepaling baik perhiasannya bini-bini nang salihah. Oh, mun nang kaya itu, aku banyak-banyak bebini. Karena sepaling baik perhiasan dunia, oh, ada batasan dari Tuhan. Bagi laki-laki nang mampu dibatasi cuma ampat. Itu gin bagi nang mampu. Bagi nang tahu tahutang, apalagi tajual simpak. Kada boleh, tagaran kada beselawaran lagi. Ada jalan, ada jalan, nah, untuk sekira nyata halal, tapi ada batasan. Nah, ini kan masalah halal nih. Islam tu agama nang sesuai fitrah. Islam tu agama nang sesuai fitrah manusia. Fitrah manusia, lalakian handak lawan bebinian tu fitrah. Tu fitrah. Tapi ada jalan, ada jalannya sakira kahandak si lalakian ini tesalur dan halal, ya, dengan pintu yang disebut nikah. Itu. Tapi nikah ada batasan, kada kawa sakahandak. Kada kawa sakahandak. Samantang artinya nikah tu cukup wali saksi. Saban hari kawin, kada kawa nitu. Ada dibatasi nitu. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, ketahuilah sesungguhnya pada jasad ini ada mudghah, segumpal daging. Idza salahat salahal jasadu kulluh, apabila baik itu mudghah, salahal jasadu kulluhu, baiklah jasad seluruhnya. Wa idza fasadat, apabila rusak itu mudghah, fasadal jasadu kulluh, rusaklah jasad seluruhnya. Ala, ketahuilah, wahya, bermula itu mudghah, al-qalbu, hati. Jadi hati ini sentral. Hati itu sentral, bila baik, baik berataan. Bila hati ini baik, mata hanya memandang nang baik. Bila hati baik, talinga hanya badadangar nang baik. Bila hati baik, muntung hanya basuara nang baik. Tapi bila hati ini rusak, mata katuju balilihat nang kada baik. Kan? Baisi HP, urang mancari ceramah paguruan, ceramah Guru Sekumpul, ceramah Guru Bakhit, ceramah Guru Zuhdi. Ini kada, bacari nang kada karuan tampuh. Nah. Makanya, padahal HP itu napa, napa salah HP? Kadada. HP itu bila kita tergantung hati nang maingkutinya, bila nang maingkutinya punya hati yang baik, HP itu jadi sarana kita untuk lebih menambah wawasan kita, buka ceramah guru anu, buka ceramah guru, mah nyamannya. Wah, ini kecanggihan teknologi ini kita syukuri banar. Kita amun mencatat, kada kacatatan. Nah, misalnya ceramah Guru Sekumpul tentang anu, mah buka, ada wahini, nyaman banar wahini. Nah, nyaman banar. Nah, ini HP nah, bila nang Kupicik HP, timbul gambar paguruan, kurihing. Nah, itu. Jadi kaganangan lawan paguruan. Nah, ini kada, gambarnya aja gambar cewek. Bah. Nah, ai nang rancak HP disita tu nang apa? Nang rancak HP disita ni tu bila nang kadapatan ba-HP. Enggak. Ini pang nih, nah, bila nang kuhidupi HP ini gambar guru sekumpul, gambar guru di Gampa, mangurihi diaku. Nah, biar gambarnya asa baganangan sidin. Bila baganangan paguruan apa? Doakan sidin. Itu tanda cinta lawan paguruan tu. Ada nang keberkahan seorang murid itu lah, berkah seorang murid itu seberapa besar ta'alluqnya lawan paguruan. Semakin hati, semakin kuat ta'alluq, baingkut hatinya lawan guru, semakin banyak berkah nang inya dapat. Apa-apa nang kunikmati pada hari ini, ini samuaan aku meyakini berkah paguruan haja. Ilmu aku ni kurang banar, ibadat maginnya. Tapi apa-apa nang kunikmati saat ini itu samuaan mun memandang ka diri, ilmu, ibadah asa barasa banar kurang, asa barasa banar kurang nih. Tapi aku meyakini, aku maitikadkan bahwa samuaan nang kudapat pada wayah ini, apapun aku, di posisi apapun aku sekarang, samuaan tu adalah berkah paguruan. Berkah paguruan. Itu lawan paguruan tu ta'alluq tu. Kita doakan sidin, kita hadiahi, kita yakini apa-apa nang kita dapat sekarang berkah sidin. Bukan artinya dengan memuji-muji sidin misalnya di hadapan urang nang anti lawan sidin, kada. Urang tawaakan urang kita. Ada urang pro lawan Guru Sekumpul. Lalu inya memuji-muji Guru Sekumpul di hadapan urang nang kada senang lawan Guru Sekumpul, malahan jadi perdebatan. Malahan jadi perdebatan. Dibahas urang, wali napa jahan timbul nitu. Wali napa kaya Guru Sekumpul nitu, ini, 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 maulah ini, nah, lalu panjang lebar. Guru Sekumpul ada tuju, ada saja. Berarti kita adalah mendangar, bagi urang-urang nang katuju ka Gampa, adalah mendangar guru di Gampa tuh, sidin mangisahakan guru-guru sidin, kehebatan guru-guru sidin. Hebat. Kalau Guru Sekumpul rancak mengisahakan tuh lain-lain pulang metodenya. Dan lain-lain. Kalau Guru Sekumpul sidin rancak bekisah guru-guru sidin, wali-wali anu. Kalau guru di Gampa lain-lain, lain caranya. Samuaan tu di jalur nang benar haja. Tinggal kita haja, artinya nang mana nang jalan nang asa pas, nitu kita jalan nang pas, cucuk sagan kita. Bukan nang lain kada pas, pas saja, cuma ibarat ubat tu dosisnya tu nang mana nang pas lawan kita. Nah, kita nitu kita minum, nitu kita jalani tanpa merendahkan guru lain. Ibarat kita cucuk lawan budrik, jangan merendahakan urang nang cucuknya lawan paramik. Gitu. Karena dosis tu ada nang urang ni cucuk bila sakit kapala paramik. Urang ni cucuk bila sakit kapala ada nang budrik. Ada nang budriksin ada jua. Budriksin kakanakan budriksin aja. Mun sakit kapala tu amun diminumi budrik bisa tilir inya. Nah, dosisnya nya randah aja. Budrik kah, paramik kah, asal jangan timik ha. Tapi bila urang sakit kapala, julungi Inmik bisa sigar. Handak ikam sabutur-butur Inmik jar, nasihat tu. Bisa kada ingat lagi di paguruan, salibnya ti pang tu, naik Inmik. Nah. Kita ni nang apa kah? Handak Inmik kah? Nah, sapida mutur tu, atau handak sapida mutur nang napa? Nik kah? Nah. Sapida mutur nik ada kada? Ada kalo. Handak Inmik, handak nik, sama haja sampainya jua. Nah. Cuma kalau Inmik tu taganal narai awak. Nah, taaksi lah. Nah. Ibarat babinian tu pasti malihat nang ba-Inmik pang dahulu. Wa an Anasin radhiyallahu anhu, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, annan Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bahwasanya baginda Nabi, wajada tamratan fit tariq, bahwasanya Nabi mendapat tamratan, satu biji tamar, fit tariq, di jalan. Maka Nabi ini sudah beberapa hari kada makan. Nabi itu sudah beberapa hari kadada api banyala di dapur. Lalu sidin ada mendapat sabiji tamar di jalan. Faqala, maka bersabda Nabi, "Laula anni akhafu an takuna minas sadaqah la akaltuha." Seandainya tidak, laula, jikalau tiadalah, anni, bahwasanya aku, akhafu, khawatir aku, an takuna, bahwa adalah ini tamar, minas sadaqah, daripada sadaqah, la akaltuha, niscaya aku makan ini tamar. Nah, ini waraknya Nabi. Karena Nabi itu haram makan dari sadakah. Nabi itu haram makan dari sadakah. Jadi tamar itu, jar Nabi, aku khawatir kalau ini dari sadakah nang tagugur. Nah, jadi aku kada memakan. Tapi amun sahabat Nabi pang, silahkan makan. Karena lain pada Rasulullah, bulih haja memakan, bulih haja makan sadakah. Kaya kita nih, nah, jaku basadakah lawan ikam, bulih haja dimakan. Banyak ai urang datang bawa makanan, nah, jar basadakah sagan santri. Padahal nitu tu kada bagus pang jua. Sama ai maanggap santri ni urang-urang miskin malarat barataan. Ai, basadakah haja. Tapi daripada lapar jua baik diterima. Padahal nang bagus tu bila sagan santri ni bahadiah kah. Karena urang-urang mulia penuntut ilmu. Jadi memberi duit tu baik-baik basuarna, bahadiah sagan bubuhan pian nang menuntut ilmu. Nah, urang-urang mulia tuh. Jadi kalimatnya baik bahadiah lawan santri ni, jangan Nah, aku besadakah lawan ikam, uma asa penghinaan pang itu tuh. Aduh, bujuran tuh. Kam tersinggung usah, tapi kita nih nang penting duit ya kalo. Datang urang anu di aku di kantor minta banyu. Mbah aku, mbah tiup barangnya, tiupakan ngapa kah? Nah, julung duit. Jaku kada bawa, bawa, bawa. Jaku, pertama aku nih kada melihat isinya jua kan. Nah, jadi kawa aja nah dosa jaku. Ada mbah nu urang apa? Nah, guru jar, besedekah sagan pian. Ma, kaya aku nang mangamis nitu jua. Nah, jar besedekah sagan pian jar. Aku ni kada anu pang, kada sumbung pang, cuma harga diri jua ada jua. Ada, besedekah. Besedekah, baguslah. Cana guru jar, bahadiah. Oh, pikirakan ai menerima ada. Nah, jadi di hadis ini pelajarannya lah, kalau mendapati makanan itu boleh dimakan. Nabi tuh handak makan sebenarnya tamar tuh. Tapi jar Nabi, aku khawatir nih kalau sadakah, sadakah haram. Jadi nang lain sahabat makan. Nah, jadi bila kita dapat makanan nang cagaran basi, kita boleh makan itu, tapi niatakan, artinya amun ada urangnya kena ketahuan, ku ganti. Ini untuk menyelamatakan, sakira jangan mubazir dahulu. Sakira jangan mubazir. Atau bila amun di kamar, amun di kamar dipadahi, ini makanan siapa? Amun nyata di atas lamari kawan yang di kisah nang makanan siapa? Nyata-nyata di lamari kawan apa? Kada, tu kada wara nitu. Ini kita mendapat ada makanan, ada makanan di jalan nih atau di kada tahu ampunnya, kita sudah kita takuni siapa ini, siapa nang ini, ini daripada basi makan. Tapi niatakan bila ketahuan ampunnya, kita minta ridha atau kita ganti, kita siap mahalalakan itu, kita siap mahalalakan dengan kita bayari atau kita minta halal, minta ridha tadi. Jangan anu, jangan dibuang, mubazir nitu. Mubazir tu kawannya syaitan jua, kada boleh. Ada wadai nyaman misalnya, kuih lam misalnya atau apa, kuih nun. Jangan kada dimakan itu. Nabi ini hadisnya nah, jar Nabi, seandainya kada sadakah ini ku makan. Nah, ini tahu lah. Seandainya kada sadakah ini ku makan. Tapi karena dikhawatirakan ini sadakah, maka hati Nabi ini kada kawa didustai. Nabi ini, jangankan Nabi, wali haja kasyaf. Amun cagaran basi, kita niat menyelamatakan itu. Amun duit, kawa haja kita sarahakan ke mana, kita umumakan dulu duit siapa, duit siapa. Bila sudah kada ada mengakunya duit tu diwakapakan, bolehlah, boleh. Tapi sebelum bawakaf tu niat di hati, bila sudah diumumakan kalo, nah kena lah bila ada nang merasa kehilangan duit, ambil ka panitia anu, ambil anu, kaina aku menggantiinya. Bila ada urang ampun duit tu datang, kaina aku mengganti duitnya nitu. Jadi boleh kita mewakapakan tu, pahalanya sagan si ampunnya harta. Kemudian bila ada ampun nang hartanya tu datang, kita siap mengganti duit nang kita jumput tadi. Kemudian wa anin Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, al birru husnul khuluq Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali'a alaihin nas. Wallahu a'lam. Bacaannya napa? Fikih napa bacaannya? Hah? Napa? Bujur-bujur nah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. Napa bacaannya teh? Syarat wajib ijtihad. Ada. Ada bacaannya syurutu wujubil ijtihad. Ada bawau ya, ya baca syarat leh. Nah. Itu syaraut ngarannya. Syurut, syartun, syartani, syurut jamak ngarannya. Syartun, syartani, syurut. Syarat. Kalau syurtah, syurtah tu polisi. Syurtah, syurta, syurtatani, syurat. Nah, kalau syurut itu jamak daripada syartun. Kalau syurut, nah, kalau syuratun itu jamak daripada syurtah, polisi artinya. Syartun syarat. Kalau syurtah polisi. Syurut jamak daripada syarat tadi. Kalau syurut, syurat, syuratun. Itu polisi-polisi artinya. Syurutu wujubil ijtihadi salasatun. Bermula syarat-syarat wajib ijtihad salasatun, yaitu tiga. Yang pertama, alla yakuna indahu tahirun biyaqinin, bahwa tidak ada di sisi dia tahirun, yang suci, biyaqinin, dengan yakin. Entah. Amun ada banyu ni kan, banyu nih, banyu ni ada dua baskom, dua baskom misalnya. Dan inya yakin di antara nang dua baskom nini ni ada nang kana najis. Lalu di antara nang dua nini inya kada ingat lagi nang mana nang kana najis nini. Nah, di situlah ijtihad. Bila nang inya yakin, aku nyata melihat inya nang dikamihi kucing tu baskum habang. Berarti nang baskum hirang itu suci. Ada mau lagi beijtihad di situ, nyata ada nang suci, yaitu baskum hirang. Ada bul. Jadi syarat urang tu beijtihad berkeyakinan nang mana sesuai nang tanda-tanda itu bila kadada nang suci dengan yakin. Yang kedua, alla yablughal ma'u bil khalati qullatain wala taghayyura. Bahwa tidak sampai banyu bil khalat dengan dicampur qullatain, 2 kullah. Wala taghayyur, dan tidak ada berubah. Banyu tuh, baskum ni sabaskum 10 liter. Sabaskum 10 liter, ada dua baskum nang isi 10 liter. Lalu kita ragu-ragu di antara nang baskom nang dua nini ada nang kana najis. Cuma nang mana baskumnya kita kada kawa manantuakan, kada ingat. Nah, di situ kita baijtihad, bakayakinan hati. Boleh. Tapi karena apa? Karena seandainya dicampur dua baskum tadi, itu cuma 20 liter. Kan 10-10 dicampur 20 liter, kada sampai dua kulah. Nah, amun seandainya banyu itu sabuting tangah 200 liter, sabutingnya 100 liter, kan artinya amun dipisah tu kada sampai dua kulah. Jadi nang sagumbang ni isinya 100, nang sagumbang ini 117 liter. Amun dicampur, dicampur nih dua gumbang nini mencukupilah dua kulah. Maka di situ cara untuk yakin bahwa suci kaya apa? Kada baijtihad kada, dicampur dua baskum tadi. Dicampur dua baskum tadi sakira memenuhi atau mencapai dua kulah. Dicampur. Jadi banyu nang kana najis nitu bila dicampur sehingga mencukupi dua kulah, itu jadi suci, jadi suci. Nah, di sinilah pelajaran jua napa? Ni banyu nah, ni banyu najis, banyu najis, banyu najis, banyu najis, banyu najis. Lalu dikumpulakan nang banyu nang kana najis nih. Banyu nih, banyu kana najis, kana najis. Dicampur nang kana najis nih. Tercapailah dua kulah. Tercapailah dua kulah, maka jadi suci. Asal kada berubah tadi. Asal kada berubah. Nah, kaitu jua kita hadir di majelis kebaikan. Kita hadir di majelis kebaikan, kita datang ke majelis dengan dosa. Kita datang ke majelis dengan membawa dosa. Nah, aku badosa, nah, ikam badosa. Banyak kalu seharian ini kita menggawi dosa, dosa di mata lah, dosa di muntung lah, dosa di hati lah. Lalu kita berkumpul di majelis, berzikir, bersalawat kita. Nah, tercapai dua kulah. Nah, tercapai dua kulah, maka jadi suci. Berkah majelis. Nah, capailah dua kulah kita nih. Ha? Ada betah kada mencapai berapa ratus kita nih. Santri lawan santri haja dua setengah sudah. Santri tangah 200, ibarat litar tu, bah, alahan pada dua kulah kita nih. Santri haja dua setengahan sudah, belum jemaah luar. Jadi ibarat dosa-dosa kita tu dengan kita berkumpulan, ai, 40 ikung haja jar Nabi, kada usah mandu nang baratus ni nih. 40 ikung haja nah bakumpul, ada nang mustajab doa, ada nang martabatnya tu pada makam wali. Nah, 40 ikung haja. 40 ikung tuh tidak berhimpun umatku, 40 ikung. Ada tuh nang saikung tuh nang menempati martabat wilayah. Nah, mana-mana orangnya, wah, mesti aku ada. Bisa aja orangnya nang pangantukan, bisa aja jua. Nang tawadu nih tuh bisa aja. Daripada tawadunya bila belajar tunduk tarus nah. Soalnya guring. Yang ketiga, ayyadhiqal waktu, bahwa sempit waktu. Itu mesti beijtihad. Amun luas saja waktu lagi, kawa haja kalu mencari banyu ka lain. Nah, ini anu ada dua baskom nah. Waktu masih panjang, waktu masih panjang. Kawa haja mencari banyu nang lain dahulu. Amun nang nini, amun aku mencari banyu, keluar waktu, maka kada boleh lagi kita mencari banyu keluar nitu, karena bila aku mencari banyu bisa takaluar juhur, bisa takaasar juhur. Nah, jadi artinya mesti sempit waktu. Masailu fil ijtihad, beberapa masalah dalam ijtihad. Idza isytabaha alaihi ma'un tahirun bima'i wardin. Idza isytabaha, apabila samar, alaihi, atas seseorang, ma'un tahirun, banyu nang suci, bima'i wardin, dengan air mawar. Bima'i wardin, dengan air mawar. Air mawar tu asal banyu nang becampur dengan bunga mawar itu haram. Lalu karena kalawasan, karena kalawasan harumnya tu hilang. Jadi samar nih, mana banyu biasa lawan mana banyu mawar. Ni banyu mawar nang hilang harumnya karena kalawasan. Amun masih kaciuman, oh, ni banyu mawarnya, mawar tu harum. Bahkan mawar ni merupakan simbol ungkapan cinta. Ada kalu lagu, "Sekuntum Mawar Merah". Nah, ada lah lagu nitu, ada lah. Jadi ikam bila dijulungi urang bunga mawar, urang tu tanda cinta tu lawan ikam. Tapi kada usah gin bunga mawar, duit nang habang aja gin. Ja binian, kada usah gin pian kaya beri urang mawar, kada usah, duit aja gin dibanyaki ya am tu. Idza isytabaha alaihi ma'un tahirun, apabila samar atas seseorang banyu nang suci, bima'i wardin, dengan air mawar, air mawar nang hilang baunya sudah. Fala yajuzul ijtihadu, kada boleh ijtihad. Kada boleh, mawar tu suci ha. Kayapa? Fayatawaddau min kullin minhuma, maka berwudulah dia dari tiap-tiap keduanya. Baudu inya dari nang kadua baskum tu, dua kali baudu. Ai, mawar tu kan suci haja. Cuma inya kada kawa dipakai baudu. Imbah pang, karena kita kada ingat lagi nang mana nang banyu mawar, nang mana nang banyu biasa, baudu dua kali. Nah, kada kali. Pasti ada nang sah. Nah, nyaman aja nitu. Fayasihul wudu'u, maka sahlah berwudu, bi ahadihima, dengan salah satu dari keduanya. Wa yughtafaru, dan diampuni, adamul jazmi, ketiadaan mantap, bin niyati, dengan niat. Makanya kada mantap niatnya, nang mana nang banyu nang suci mensucikan, nang mana nang banyu mawar, diampuni haja, diampuni. Jelas pangnya ada, jelas bila dua kali baudu tu jelas ada nang sah, ada nang kada. Tapi karena banyu mawar ini suci haja, cuma inya kada mensuciakan karena sudah becampur lawan bunga mawar. Cuma bunga mawarnya kadada lagi, harumnya kadada lagi, lalu kita kada ingat nang mana nang bunga mawar nang ini. Nah, amun dibuang sabuting, kalu-kalu nang tabuang banyu nang suci. Pas kita baudu lawan banyu mawar. Akhirnya nang apa? Baik diuduakan kadua-duanya. Nyaman kadua-duanya. Sah. Yang kedua, idza isytabaha alaihi ma'un tahirun, apabila samar atas seseorang ma'un tahirun, banyu yang suci, bibaulin, dengan kamih. Ni di baskum ni nah. Banyu nang suci ada, di baskum sabuah ada kamih. Tapi kamih ni jaranih dan kadada hancing. Kadada hancing. Tatandakan kamih. Lalu inya bingung, nang mana baskum nang baisi banyu nang suci, Nang mana baskum nang baisi kamih? Mun kamih Rasulullah suci diminum gin berkah banar, amun kamih Rasulullah ni kamih saurang. Kan. Kaya apa nitu? Baudu lawan baskum ni, kalu tauduakan kamih. Jadi bingung. Ini kada lagi nang banyu kana kamih lawan kamihnya. Jadi sabuting baskum banyu suci, sabuting kamih nang hilang hancingnya. Diuduakan nang wadah nang ini, kalu nang ini nang kamih. Kaya apa? Fala yajuzul ijtihad. Kada bulih baijtihad di situ. Kada bulih bamantap hati, aku baudu pakai baskum nang ini, kalu nitu nang kamih. Fayuriquhuma, maka dia tumpahkan akan keduanya. Tumpah. Tumpahakan. Tumpahakan keduanya sama sekali. Atau, au, atau yakhlituhuma, dicampur keduduanya wadah nitu sekira nyata najisnya. Jadi kadada lagi penghalang kita, maulah kita ragu-ragu. Buang kaduduanya, buang kaduduanya, atau campur kaduduanya. Tsumma yatayammamu, kemudian dia bertayammum. Nah, hanyar bertayammum. Kanapa mati kada langsung bertayammum? Karena tayammum ni kada sah selama ada banyu. Jadi dibuang banyunya nitu. Sakira nyatalah inya kadada baisi banyu nang suci. Wa innama yaf'alu dzalik, hanya saja dia memperbuat yang demikian itu, li'anna tayammuma, karena tayammum, la yasihhu, kada sah tayammum, ma'a wujudil ma'i, beserta adanya banyu. Selama ada banyu kada sah tayammum. Jadi kaya apa sakira sah kita bertayammum? Buang banyunya sama sekali. Wala naqulu, dan kita kada berpendapat, yatawadda'u min kullin minhuma, dia berwudu dari tiap-tiap keduanya. Kaya nang banyu mawar di atas kan, di baskum ni baudu, sini baudu, ada tu nang sah. Kanapa kada sama masalah kedua nih, malahan disuruh buang banyunya, batayammum kita. Kanapa kada kaya di atas? Nah, li'anna fihi, karena pada ini masalah nang kedua ini ada tadammukhan, bercelumur, bin najasah, dengan najis. Becelumur kan nang diraguakan tu kan ada wadah nang baisi banyu, ada wadah nang baisi kamih. Amun kita uduakan masing-masing, berarti di antara wudu kita nang itu ada nang tauduakan banyu kamih. Apalagi bakumur-kumur, bakumur-kumur kamih nitu. Wa huwa, itu tadammukh bin najasah, haramun, haram. Kemudian idza sytaba alaihi ina'ani.